Lakha 26 Duarbagori MAC keparlo Kohora Soil Conservation Guest House along bang kethom a-Karbi muster roll choklemdunbom atum aphan thangnat alam avepin pen sorplotsi bang akhei atum aphan sai pekthudet ajok ningduk chepaklang. Methang Karbi Anglong along bang akhei eson pen eson nangkacherai lap asonsi non apor methang an van anta kachethidunji aphan non apor ahut kasiksak thepik. Lasonsi Kohora Soil Conservation IB along methang Karbi atum ningkan 35 an muster roll choklemdundet aphi ta asai pen sorplot. Kepathirthip asai kedengponpedet ajok bang kethom Rahul Phangcho, Boronson Tokbi lapen Raju Teron bang kethom a-Karbi atum aphan sorplotsi bang akhei atum aphan jokpon thurong ajok ningdukviklo pusi lamthe chepaklangpon. Achiklo jonvang tame 150 toka ar daily pay laso system si netum aphan dhori pensi. Netum aphan abangke non ako ta nangbibomlang la non bang athong tame. Laso nangbibom ajoine pen netum aphan abangke non abangke ako netum mane pini akejoi avarsai do-i mene pusi nelitum chepaningdingdunbom. Sitame non chepaningdingdunbom pen sitame non August 2024 aningkan la August chiklo pen netum aphan abangke nangputhulo je sangtha non kedin abangke netum mane nangtum aphan akam asai abang netum klembomlang. Non abangke toka poisa avedet apot, lasi online din pina apot, lasi netum aphan abangke nangpasangkok. Lasi koson ma netum abangke non abangke chonghongbomlo, lasi la-an avarsai netum kereng avarsai abangke che-akhabom pen sitame non abangke nangpasangkok ajoine si netum abangke pini arni abangke sar atum aphan ta netum abangke je laso alamthe aphuthak abangke kachiniji aphansi netum birta kachini. Laso along kesung kephovek atum pen lamthe chepaklangpon lake nelitum aphan pini arni lapuson akesung chetongji pu aphrang pen asap ta mathathe. Athe nelitum ningkan ko-an pen lone sai keklem along thangnat kasiksak chethekpon longle. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen ta nelitum aphan ning nangpa-akhaklong penle pini arni lason kesung kepho nangkok ke chemanghu haklo pusi ningduk ninglak pen nangpachinidun. Netum choneri kangtung abang lasi la-an keklem ajak keding pen jongsi netum aphan ta pini avarsai nangpiponpe pulo tangte alangli sitame kopuson si aning rengmeji ma pusi neli abang mathadam. Athema kopilo ma non nelitum aphan abangke la-an aningkan neli klemdetlo, alangli along ta dambomlo, chingkiamlo, non netum abang thomthom si damdam, dam pen sitame alangli pulo, nangtum aphan ke matha nangnelo ti komarli pu pu alangli Richard sir akehai ta ningje. Sitame matha nangnelo pu amatsi non abangke netum abangke matha nangne mane non abangke nangsorplot aphi abang matha nangke matha nangnedetlo sitame netum abangsi kedurbol kedo-ikoklo jo lasi. Netum abangke akaprek adim ta chongdadun thekthe. Mane loko ta hajira ta chodun thekthedetlo. Nangtum sakori do pu pu rong le dom ta. Mane hajira komarli nangpon ta pu tame netum aphan abangke non abangke nangtum ke soil conservation along ke nangtum ke sakori keklem ke. Kopilo nangtum hajira chongdad nang, rong aso pachongdad nang pusi non abang netum aphan nangpu ronglo. Ta netum sakori kali. Laso along Karbi Anglong Autonomous Council kechari CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Duarbagori MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council Education EM in charge Richard Tokbi, Soil Conservation EM Prabha Chandra Taro atum aphan labangso kesung kachetong along nangrapvek tha. Athe non lapu-an apor ahut lason nangkesorplot ke netum thangnat asai ta choklem thekthelo. Lapensi episo eso hem rit kachelang-ilo apotsi lasi laso Kohora Soil Conservation Guest House IB along kedamtang an arni kachoklemdun long ason puthot labangso asai nangpachoklem ponthu longji aphan nangrapvek tha pusi kesung kephovek atum pen anparta ahemtun atum pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan choningripon. Laso akam me ahokpet pen la nangpachunji aphan choningrilo. Lapen tame netum la jongsi netum chunte netum family ta ahokpet pen netum chepini longpo, cheraikom, chelangpon longpo. Lapen tame ladak netum IB tame netum ahokpet pen netum ta kam tame netum on an ke netum aphrang kedamji aphan netum ta bor-ipon thekpo. Nanglitum ke ladak ke local side lo ma tangte? Netum ladak local side lo. Netum ke ladak nemahang thek, lasi tame ladak si ne rong lo, lasi kechongdat ta ladak netum Soil Conservation Guest House lo. News report, Karbi Anglong Live.